Kevar tudvat, sais-tu, nebeut guerriou évite récissat, dra a bouez, achel beza amzes traouechou, pa gomzan divarben youzeo kristeniez. Rak youzeo kristeniez zo nollat, meizad sarbed, da lavaroteo bet sellat. A zo boutin youzeviez hag kristeniez. Met dreichtol, stumet pleustr gant ar kristeniez. Elese youzeviez onem leda war ar bed. Evel gravez, a da c'houde, da vare kantvedou ar bed ar nevez, dreichtol gantan droyen gristen religiel rik, gwirioù mabden a zo gwirioù mabdoue. Neuze eo youzeo kristeniez, evidomp ol europiz, un dra estren, eus breiz a gant emskiant indez europat. Peogwir europiz, gav trochet, disranet, dispartiet, diampret a schizophren, divrizienet. Sais-tu, pez a gaz da ralekadur, an re drevadennet, dre o aloubadur, gav europiz, gant un emskiant astum kristen en diavez, hag astum europat pagan en diabars. Sais-tu ar pez a c'heller ober anno, eus brezel an doueoù. A zo muipevui a bas kaet, niliz katolik roman. Dreistol breiz, pavez an iliz oc'hen korfa, speret pagan an engoun keltiek, gant buez ar sent. Ar betsellat youzeo kristen, zo bet a-benn ahed kantvedou a remziadou, dem stalia tam, denem sanka muian, Europa, betek mont da veza, ar skritel, penna ar zevenadur. Ar zevenadur betanvet bremañ, sevenadur kornogel. A zo enorin, ar pez a zo olvedel bremañ. O klotak gant inien e louriez frankiz e lour. Hag evel just, o klotak gant ar gevarzelez. Gant ur bern dislavarou, bred europat. Da skouer, ar bred skiantel, zo emzioreet en Europa, a enep d'ar meizat youzeo kristen. Eus buez mabden sujet da zoui, a daoust da seurt pred e rouriez utopiek. Pa fel da houman, disterat ar bed gwerhel, evit brasamat, ar bed anienel, varantual trabedoniel, a penna ennou uela, an diskuliaden, ar wirionez iskuliet, dar rez ibabet evit un denelez, o vont warzu diben an istor. Setu penaos anavezomp bed ar Bible, un annoal, evit ar bed youzeo kristen en Europa. Se kement memant ar Bible, un dave boutin, evit heret youzevet, katoliket kristen zo a dreistol protestantet. Bed kornogel a izio, meizat youzeo kristen ar bed, zo kenteliet gant brasaners, stadou unanet. Deud da veza impalaouriez nevez, war-lerc'h ar Republik Jacobine, eus ar meizat an nevez, religion impalaour gwirioù mabden. A zo religion olveliek, olvroioù a c'hornok, ar Bretagne c'hall en o zouez. Setu perak rank breiz nevez lese an emzao, diazeza gwir dezi, en ur stad vrezont gourizienet en engoun. Rak medeus gounezet France ar brezel a enep Allemagne
et minochan pergon pemp, et de skollet, rakarstadou unanet, hag eo bet trechet davat, flastret, oveza Amerikan e kaet, gant e Bretagne, en deiz a vremont. Non eus ket da zistrei dan en goun, hogen ar pep gwella eus an en goun, en deus da zistrei enond da zont, evit on savetei, diouz an diskar dre ar bed, machadour kornogel, o kas da get an ol boblou. Iuseo kristenaet gant ar vachadourez olvedelour. Izio an deiz, iuseo kristeniez, a jom diazez, bredel, ar sevenadur kornogel e kreizenen kaden. Ar sevenadur se, a jom iuseo kristen en un doare di emskiant, an e kemui emskiantek se evel gwechal. Se tu perak, ne kemui ken krin a me obet, entremenet. Hag e c'hellom ni kinig un emskiant nevez, evit savetei, moarvat an douar hag an denelez. Saotret gant ar bed machadour kevalaour. Hor bet sellat, diazezet var advrizienadur ar bed, hag an dreundet, a c'hell treonti gant efe du stet, ar bed iuseo kristen, hag e lakat da veza distremenet da vat. Saviatse emañ dija, gant an ekologiez, an drevoniez, a zo nemet sav an natur, hor c'henebi a enep d'ar gravez, e doa laket pep tra, maenel, plantel, loenel, pep tra beo war an douar evel danvez, evit servijout mabden, bout doueel nemetan, o veza skeudenn zoe, diop da zistruja pep tra, e pep frankiz, ar bed o veza nemet danvez, ur bed danvezelour, evit e servijout. Setu orin ar pez a zo deut da veza anvet bremañ, a baoe an eitek vet kantvet, ar frankizelouriez, diwannet e c'hornok gant ur bern ideologiezou. Diazezet war frankiz aninien mez pep kemuniez. A frankiz an nerzou ar merzel, diouz pez zo nerzou politikel. En ur raktres kevredigezel, diop diouz an ol zestrivou aozadurioù, astum an den en goun. Setu perak eo bet frankizelouriez, mamm ar vaksouriez. Adreus ur bernskeudennoù disañvel. Betek an nevez frankizelouriez a vremañ. Onem ziazezan, var gelenadurez an iniennelouriez, an ar merzouriez, hag engwestladur ar gevredigez d'ur machatmeur, gant 10 fi e kenver pep galout, a c'hellfe beza politikel, religiel, prederouriezel, arzel a speredel dre vras. Hervez frankizelouriez, e ranker kredi, e treuzou elustet, hag emdarzegez an da rempredou kevredigezel. Adal ma c'hellfent beza machadour ha kevarzelour. Pep finvez sevenadurel, a rank bout liamet, gant an tizout an ur vat. Reteo kredi e diben a c'healiadou a c'hell bout anezan. Evit brasamat, mererez, ar pez zo kalvezel, neptu, evit sklerigena, ar gevredigez a iniennou, a nekemui a gumuniezoù.
setu penaos et tifluc frankiz elouriez, war galvez veliez, stade elouriez, machadour elouriez, a pilpousserez an darempredou ergevridigez. Pep den oveza traez e kaet, ovon daveza nemet un dra, gant un talvout moneizel, bout difetis, arel beza anvet an nomo economicus. Frankiz elouriez a zo 107, a oza an eskem ar merzel diop, a ken Thérèse Sévénadurel diop, hogen nera nemet e keitse, gour la karat, sujidigez breiz hag Europa, dindan veli an Nuel Square, Cornogel Amerikan, des événadures d'an vezel, des reiziat ar merzel, treuz vroadel, a heller menegi evel Amerikan ouriez, Ioseo Christen espered. A hendal e ranker sturm, a eneb d'ar menoz e vefe frankiz elouriez, ar pep efe du sa, ar merzel, en abeg da gevez erez, a dan ar merz, ar machat prevez. C'est une ze, evidomp brezonet an emzao, e c'heller sellout ouz frankiz elouriez o Rennes e France a gene Bretagne, evel ouz an enebour penna, peogwir an eni dangerusa, evit on sevenadur dipni arbenik, bale ara evel un drom, a distruj ara an ateo savioù, a hemzifen a enep, gourdrouzou a bepseurt, a dreistol, kemadurioù bevoniel vras, e poblou Europa, a loubet trevadenet, gant ur zevenadur, ne kemui o ini, a galak anezo daveza poblou estren, embroidi eno bro dezo, dremazint e maez o istor. Orchelia istor, sevenadur ar bed Cornogel. Renet gant bankourion Wall Street.